Hi guys, jatana phaji tini hambaya phurui जों koktang एबा koklop थाइसा kwtal ang tagnya mani no khnaina lagirawano. Hai da tini ni koktang एबा koklop ni bum hangkai Happy Christmas. Tabuk to Kristan ni borodin phaika Christmas phaika gabon bagai ang Happy Christmas ni koktang थाइसा sunamui tagnya khanorong ni bagai. Bahay ang najani phaji khnaina leyano haike गोबां कक सालायावै जों सालायमा बोखा खनामा बोखा थांलायोनो नर बोखनायनायदि नायै नायदि पुलानसिमे पाइथाक जरा तासदि अबन नरं थाने आनि कासा कसारमुं दिनैनि कक्तां एबा कक्लपनि बुमहंगाय हेपी क्रिसमास दिनैनि साले तंथंमानि साल जिसु आसायमा जिनि साल कताल Tinini sale tongthongmani sal Jisu asaima sini sal ketal. Bonona hino Happy Christmas. Kaituni sajala aku bujijas. Tongthongma bara sathongma bara. Happy Christmas serai okra. Jisu asaika kapang serangka. Kajak bororok yogoi musaka. Jisu sesini langmani bugra. Buni selaibo naithongma bara Jisuno karui taike bekurui methangjaknani lama taikurui Orangchak jadu Happy Christmas Jisuno manui besuk first class Menak sengjaro pohor sengsaka Kubui kaitorni sajala phaika Bono methangnai subrai Jisu Boleh hinjaya okra kusu. Advance ni Christmas Carol. Poto khanyai rok jasa gusung dol. Hallelujah hinai resabdi. Yafa khorobui joto musadi. Ko wanjai bakai hino borodin. Pogita thangdi bonokunu din. Jisu asaika Bethlehemo pondidok phaika khulumna bono satrai motom mur belengtui hiliri laika rangsak yapharei suhani swari rok lobire sabo sungsani bororok tongthok musawo saina sumuni tiruru khorang songphreng dangdu khorang bai musang bini bumungno hino Christmas Joto dofano khlayo bisas. Kok borok bakai hino sal kotor. Jisu sesini methangnai pohor. Bethlehem ni gual nogo. Jisu asaika Daud ni kamisango. Bini bumuno Jisu raja. Kaiklai nyaka bosini poja. Christmas halo Jisu asaika ani khawo bo belai tongthoka so hawa hambai subrai sungsara hambai subrai Christmas ni halo joto lukono hambai sumgnang rokno sunani bagui Jisule phaika bokoto yingui Raja ni raja bugra ni bugra Happy Christmas tongthongma bara Jisu asaika gothar horthuksing siring ni asukni masing sulawa mera merengnai rokno suari saphaika asanya kokno abono subrai Jisu Kristo masia hinei sunai papisto Bonona hino Happy Christmas. Bini bumungno Merry Christmas. Hambai takhro bukhro tinini Happy Christmas sorono paikam. Haike norok naye khnawi bahai ungjaka norok ano like kaisarina tapok di subscribe badinani comments khanyani tapok di takhro bukhro
norok jodiwa ani channel kwtal nai tongne rok tongkha hingkai tafa nugya khu hingkai norok binoy dev borma kok borok koktang ni sas khlaji haike norok nungnai norok nai mannai norok puilen simi pachak jara payi nyagi norok yapang boya busuk boya majar khane khnawo nyaikha norok rasa ja interest nangnai norok saimiya buji angnai obono norok thanani joto tinini koimung eba kusarmung hanya norok na hambairiwo jung taibo khnalanyai taibo salanyai norok bagang taibo koktang kwtal tai kwbang ma kok bothman nangkuma kok thairok no rangsak ni kok thairok no tubi phai tongo hambai norok no joto no bye bye happy Christmas.